Ama jong lel val tan e tin, chomkhat akichol in. Kei jong ka in lunglha in ahile, ka glucose pung 5 vel chun ahung kichai in kathou in. Glucose ho nurse ho umlou jeh chun kaga off in. Ama a imu jeh chun, chua chun ahai nalai in, a imu jeh chun kei jong chomkhat ga kichol kit in kati le. Kaga lha kit chu pung makhai jouvin, nurse ho ahung thou in. Nurse ho toh kapa chu test bol dinga kaga boipi le. Ka imut pung makhai, ka imut kah a chu. Ama chu ahai ana um tapon. Chua chun ka Hitabang leiset boina hahsatna lai, phat hoilou laitah ti ding mai hintin. Hitabang phat laitah a kajipa, kaloipa dammo jinga hinkho aman laitah in, aha dammo ding le, gal le tol ahung um le, kichatna hinkho hiti chun kamang jin. Kei hi kamei a kameisah hin, jamna hile kajipa hi kalo dem ti a chu kichat a hinkho hi kaman ji ahin. Aban in ama keu pon kati ati hin, amani ni ni hi kaboipi hin. Kalung agim ji kha in ahin, Pathen in kalunggimna, kalungdon ho jong chu, eivet jou lou khat toh jong hi intin kajipa hi, adam nom dan dan chu, thu kei hi kalung agim a hi angol toh jong kakilou jin, kadam jong kadam ji pon lunggim gen, hahsat ho kagel nom ji lou ahin. Jan hi kahinkho man hon, chomlam tah in hin sei adang dang ho chu seida jong jong jan hi chu. Chomkhat jong eitou thimsah poi. Eikouvin kaga hei le, kot khong kiphalou lai le, eikouvin ti chun aum jeng hin ahile ipi nati hija kati le, kaning kitel hi chu ati. Ahile doctor a ipi hiu ham kati le anom poi ahi. Cha hi aducha in cha kaom in ahile, kei om adon nom kit pon, achanu senu om bou kadu ahi ati kit in ahile, kei om eidonpi tapon. Senu om bou chu ati kit in ahile, kakipah mama jeng in tu chunga kachate ni, icha kichi jongle. Apa in jong achate ni in asasa le alung alhai in, ken kasasa sangin achate ni in asasa le ama jong akipah in. Kachate ni in jong, he no, nang sum hol in pang in lang. Kei min kapa sasa nange, dom dom, dom dom boi ati hon in ahile, jan lhah chun alal mama jeng in. Gel ham kati in ahivang chun sum le pai hi mi genthei kihi jin, kagenthei jin kajipa jong. Kalungdei bangin akoma. Alai tan ho kamu man tapon. Ama jong kadoh ahin. Nalung lhai lhai na a kaum ding ahi, hotel kabol ding ham, nang kaumpi ding ham. Chuchu nang nadei sei, nadei dei a kaum ding ahi kati in kadong jeng in ahin ama jong hin. Khatvei sum nahol hon lou le, hoilai a nalah hon a neijen hon ding ham ati in ahile. Kadoh jou lou jeh chun kachapa chu, hoi nangin jen tan ken hotel bol ing kati a, tia chu kivai lhah lhon ahi. Jan a jong chun hotel a kageh vangin ka imu poi kalung thim kichol jou lou hin jan in kathou jin taona kamang jin hiti chun. Abang le kahon da ding tam ti jong chu kei le kei chu kakisai kah kah jin hiti chun ahivang chun asum le pai chu kijen na ding ho. Sei bang a dialysis ga kibol teng jong le a 1000 2000 tia ahung lut teng le sum mo na neilou tia chun lahna ding kahe ji lou jeh chun kalung agim in. Jeh chun bol ham ham ding ahi jeng kati in kaga bol le kachanu in he no hung in hospital a iti ding ahi ti vang chu kei chu kalung chu akin na in ahivang a chu hichan gei dinmun pha ding hin kana kigel pon kagel lou lampi ahin kei chu. Ei ngaichat po ana ten khat hi um ahi ati a chu kakigel jeng hin. In mun a chun a kakino vang chun, tu hin kacha hon jong khat khat in akidop sau sau vin. Hon gei a kidop va hotel chu kakha jeng a kakino dan dan hichan gei a chu sum le pai kijen na ding. Ama jong dam nom mama jeng a dam ding kadeisah val jeh a chu sum le pai hi kahol hi. Alai tan jing jong kamu lou, ama hin eisut na eisut ji in ahivangin. anatna jong hi kum 20 lam ahitan. Ka kisei sao jep le, meithaipi banga hinkho manga kachate lekha sim lai a jong. Mi nupa vai akon khom a le. Anu uva, kachanga, kache jia. Mitlhi long pum pum a mi nupa ho nung kajui a, nilhah kahung lhung teng kajipa koma, kati le ajo le, alungneo khante tin kana im im jingin khatvei kasei a le ama jong genthei thei in kanung chu ajui jin e. Kho kasa tapoi tun nei jui tahin kapalmo tapoi tia kana hem jin. Lungdin tah a kenga pang kahi e kata tu hai. Tuni nikho a jong hi kaplou hel dinga kakigel hi. Ama koma jong kana sei, nathi teng le vang kakap lou ding. Nahinga hi kakap chai hitai kati e. Ahivangin kap lou thei chu kana hi ji pon. Aman jong eingai a, eingai jeng hin insung kahahsat behseh jeh uva hi kingai tah a jong cheng khom thei lou, um khom thei lou khop ma hi. Neh le chah kihol kahi hon, kahi jeh uvin. Hallelujah. Kei chu mi gum thet kahi bou chu. Tha sol val behseh in neina ngaithem uvin lang. Tam jong tam sei taponge. Ajo le hung thugel ing kati, kakicha in na. Kasei khel um jongle, mipite hon nei ngaidam uvo, chun tante. Tha sol val. Kanun, nu da sei thei talou hin, hin sei lhing nge kati ne, mai di pon, chomkhat, kong kimanchah ta chu, kem them phal in pung tang kati. Adam ho chung hospital a kalut mat chet masa ka sung a hin ni vei thum vei. Kalut mat chet jing jing vei ni la houbung mi jang mi sa in jang wan. Koima kivil jou hi jong le ni mu vil jing jing. Nachung chet uva kipa thu kahin sei. Kalou chana kaboipi ding ahi in, ahi in. Athi phat le lang kamitlhi kavat lou ding kati ahi. Jan lha jong chun, apa cha hin hospital a room jong kajang jou hin hin. Corridor a kagih hin. Ama jong imu lou, kei jong imu lou. Pung thum pung li lang chan chu kimangcha. Ama jong lel val ta ni tin chomkhat akichol in. Kei jong ka lunglha in ahile, a glucose pung nga vel chun ahung kichai in katou in. Glucose nurse ho umlou jeh chun kaga off in. Ama a imu jeh chun, chua chun ahai nalai in, a imu jeh chun kei jong chomkhat ga kichol kit ing kati le. Kaga lupla kit chu pung makhai jouvin, nurse ho hung thou in, nurse ho toh kapa chu test bol dinga kaga boipi le, ka imut pung makhai, ka imut kah a chu, ama chu ahai ana um tapon. Chua chun ka inkote hetsah ding lunggel kanei hin kachang cheh a um. Pung khat khat langpi ka inkote jong hetsah thei louvin, amun a chu chat thei louvin, alungkhum a chu ka um thei jingin. Hijongle, khosung mi, houbung mi hon nei ngai louvin. Tua kaloinu kasei, kaloinu kol a jong chun, sei jong kasei doh thei tai. Alungsung houbung upa pa lamkai na in hospital a kona in sai lang in nei lhotpi jeh in nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Adammo sunga, sum le pai in lang tha le jung a, eikitopi ho jouse, nachung cheh uva seijou lou, kipah thu kahin sei chan chu kipah dam te. Inneipa, Pa Paotinthang, ahinkho Pathen in aladohna chunga, ngailutna jal a, eihung uppiu, eihung lunghempiu, u le nao ngaitah tah, khosung houbung mite, keng le keng le kanga, u le nao, nu le pa, chuteng le haosa upa ho lamkai ho, nabonchauva, ngailutna neitah neihung lunghempiuva, neihung toupiuva, hitobang lainatpina neihung nei ho chunga hin, insung miten kipa thu seiyin, nangho chunga kahin phongin, ngailutna jalin banjemin salam kahin bol uve. Pathen in phattheina boh hen lang, gal lai ahin, gal le tol, hitobang thal le gin, thal gin laitah, thunoh bau tam laitah, tijat tijat um laitah, tabang thina katoh nau hin, langkhat a gahgel le, chang le min, chopkhom laitah hin, boi mama diu tahsan ahi. Khosung houbung mi ti talou, galpam a keng le kanga u le nao tampin jong, hichan geiya ngailutna neitah a, toh ding, tham ding, tampi nadalhah uva, hitobang sopi pau, kanaopa thina chunga, hichan geiya pan hin lahpina ho chunga hin, ahung kalsunga, galpam a ho hin, nangho chunga kipa thu kasei e. Tengle, ahitia, kin thempu Pu Reverend Area Pastor pa chunga jong, kakipana kahin phongin ahi. Kei hile, kakiseidoh le, a upa kahinan, kei hile, athipa dinga apa lencha kahi. Kei dinga kapa neo, chapa lenpen chu Pa Paotinthang tuna hinkho umtalou hi ama hi ahi. Hichun kaumnau hi Khomunnom Vangkho Saikul lang ahin. Hichun, ama jong hilanga umtoh, khulanga umtoh hitin akop lele in. Hitichun het nanga hin, anu le apa, achate hi apansa, ama le aloinu, Khomunnom langa, hitichun phat sot a, hitichun apansa in, hitichun thah kah le le hata hi ana um ahin. Ahile 2017 a chun, hitichun haosapa koma cha adom ding hilanga permanent a um dingin ana kichoudoh tauve ti kaga seidoh nomin. Tumasang jeh chun, hiche inneipa kapa neo, Pa Helkong, kum 3 kum 4 masang jeh chun eina dalha uve. Tun achapa in eidalha kit tauve. Kaga ngaito ahile, kapa in kanaopa vui louva, kanaopa in achapa in kapa neo apa ana vui thei chu vangpha kakisah e ti kaga seidoh nom e. Hijeh hin pa kana vui khom thei ho jeh in vangpha kakisah in. Tuni nikho a hiche Pa Paotinthang Thangboi kanaopa hin, phat sot tah ana dammo ana hitan. Lou le ai hatna hinga dama hita hi insung toh le tham neocha cha ana bol a hinkho ana man a, ji le cha ten toh hita hinkho hin man ahin. Ken bon phat ichan dam inte ti katahsan lou ahin. Lou hatna hita hi hung kijen jen a hita hinkho hin man a. Hichan gei hi, ji le cha teng toh hita hi hinkho hin man khom thei hi. Langkhat a tun eidalha tauve. Kaga ngaito ahile, kangailu mama jeng in. Ama hin, khankho, hinkho khankho hetah, ngailutna neitah, u le nao ngailu tah mi ahi. Adang dang tampi seidang katin, lekha nung kisun tan, ihet cheh diu ahitan. Ama hi kanaote lah a, ipi lam, ipi lam hile, kanaopa khat ahi jeh chun, bolmo le bol thei leng, kin na toh am le toh le tuna einei a, hita hi, ihin sasa ding kei mi khat ahi. Hijeh chun langkhat a kaga ngaito le, athi hi, langkhat a kakipapi ahipon, Na genthei a thoh a hin, genthei a hin pa sanga, Pathen in ngailutna jal a, ala adoh pa hi, avangphai ti kasei nom e. Tu hin ana athuhna ho jouse het pa um te. Leiginna, natna satna, luginna, kichatna, tijatna het talou, nomtah a, Pa koma kichol diu ahitai ti kaga seidoh nom ahi. Hijeh chun, insung genthei tah, hahsa tah hung kimang te hijongle, Pathen mi lungsetna jal a hichan gei hinkho kahin man thei ho hi, tuni nikho a, naopa Thangboi, ama jong vangse kisa dan tin, i vangpha tah hi, na u, na naote, na ji na chate, na tute cheng, khosung houbung mite, chule Pu Reverend Pastor pa hin, hitabanga kahin vui thei hi, mi vangpha nahi ti ka naopa kahin seidoh nom in. Lhase hih in, mi vangpha nahi, alung kimu lou, thohdoh lou jat um tam, athi ham hing ham jong kihe lou, akihol mo jat um tam, kal laiya thi louva, dammo a thi te hi, mi vangpha te kati kasei nom in. Hijeh chun Pa koma kichol diu ahitan. Insung miten kalhao damin, kalung among e langkhat a. Hijeh chun, lhase hih in, nomin, Pa, he Pa toh, ana che hon lang, eina ngah ding tau tin, nakoma vailhahna kahin nei e. Chule, kei, amasapen a kahung dingdoh hi tin, mabana, kaloinu, kanaonu Thingnu min tin, kanu Thangboi apenna nu jong min tin, asei thei chan hung sei uvin tin, hiche chu kahung hong ding tin, khomite, houbung mite, Pu Reverend, chule houlamkai haosaopa, neihin opnau chunga, neihin boipinau chunga, neihin lunghempinau chunga, nachung uva, kakipana seijou lou kaphongin, Pathen in natoh phatnau, nagunchuhnau, Pathen haosatna aphatnan phatthei naboh tahen ti achai gei a kaga hou ding hin tin, hichan chu keima phat tante, kakipah e. Aloinu akilahpi na bana, achate sese chu san um pen lang. Tuna banin, achate ho sese, family se ahin, hiche bana, a insung mite, hiche laiya family a chen khom ti ho jouse ga lut kit pon ahi. Hiche bana kiging dingin, ama hung um det pai pai pi diu tai. Nemcha ho loi sese ho chu. Nemcha ahin, mino hem so ki. Tuhin, ka sopi nang ho sese ho. Ana khompi thei dinga lom ho se ga lut kit ding ho le. Adang apoimo la, la khompi thei dinga ho le. Sum apa ho, poimo. ho, nu le pa te ho, nin kagin ti so te vin lang. Tua hi keima kin pa hi abon sia kan kichai so kei jing ahi in. Kan chai so kei teng le, lhanglai ho in, hiche bu thei thei dan in, kei kin ho kan chai teng le man, amon an bu so kei ding u. Hiche a chu anga thei in vale i nga ding u, achi nom in vale i chi thei ding u. Hipa chu lamkai ho kona hetsahna hi, ka ga sei pum ve hin tin. Isaiah lekhabu bung 57 na chang 2 na a chun, ama chu chamna a lut jo ahin, ama chu ajalkhun uva kichol jo ahi tauve. Achondihna uva lamjo jing ho chu, ati ahi. Daniel bung 12 na chang 2 na a chun, chuteng le mihem tamtah leivui lah a tijamsa hung thou un tin, abang bang chu tonsot hingkim lou chang uva, abang bang uva chu tonsot geiya kijumso ding le betset setna um dinga hung thou ding ahiuve. Pathen in athu simdohna te ho jouse athah ban phatthei eiboh peh hen lang. Tuni nikho a isei nom thupi pen u chu, tuni nikho a hi mihem jouse hi nikhat le thi soh kei ding ihi jeh uva chu, hiche ithi pau hi ajon jong ummun a themkhat kasei tan, hinkho, hinlai dam sunga hi, phat chomcha khat Pathen in eipeh sunga hi, ihinkho Pathen toh eima kikah hi kisem tup ding, kisem hoi ding, penthahna nei nailou hon jong Pathen toh kihettona a penthahna nei ding ahina pa hi, apoimona te ho hi imu thei uvin ahi. Ajeh chu Pathen thu nei hilou chu ipi ham tile, nikhat teng le tuni nikho a leiset a kivui a kijamsa ho jouse jong hung thou cheh ding ahiuve ti chu Pathen thun eihil uvin, hiche akijamsa ho jouse chu abang khat loi chu themchang dinga hung thou ding, abang khat loi chu tonsot a kijumso dinga hung thou ding ahiuve ti pa hi Pathen thun eihil uvin, hijeh a chu tuni nikho hin thu tamtah kisei jongle, adeh deh a eidalha pau, Pa Paodinthang hin imacha hetphah lou ahitan, ahing lai cheng ho eiho dinga hi isei jiu ahitan. Hijeh a chu hinkho chomcha khat cha inei sung uva hi, hilai ijalkhun uva hi ilup masang uva hi, tuni nikho a thipa hi, isopi pau, ahilouva le, isopi pa Paodinthang hi, tuni nikho a leiset hinkho akol jin achai a, hilai ajalkhun a hi imu, ilum ahitan. Hijeh a chu tuni nikho a hiche lai jalkhun a hi imutna lou, imut masang uva hi eiho jouse hi, nikhat teng le itiham khat na ihung mut tah jongle, nikhat teng le kijumso lou hel dinga thou thei dingin Pathen in eiumpi cheh u hen lang, eihon jong hinkho chomcha khat cha inei sung uva hi, hitia chu Pathen dei banga hinkho iman ding u ahi ti pa hi iseidoh nom thupi pen u hin tin, tuni hin, ima jouse bol thei i Pau Pathen chun, i sopi pau, i ngailut tah u, Pa Paotinthang hi alhagao hi ama koma choldo dinga aphatsah tah jeh chun, atahsa hi leiset chunga, leiset chu leiset, vut chu vut soh a, thokitna nikho ni loupi ni le hung thokit dingin keima Pastor Ngaminthang Guite in Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Tuhin insung mite hon leilhang neocha cha ham khat seplut nom i um uva le gaseplut u hitin, jou tengle Pathen henga taona ding keima phat hung kichai ding ahi. Taona ana mang u te kin sei khat dingin. Ngailutna dimset hing jing ka Pathen u Pakai, na ngailutna nei chan uvin. Tuni nikho a Pakai Pathen, ka ngai tah u, ka it tah u, Pa Paotinthang Pakai Pathen, hiche leiset hinkho nangman nana tepina kholjin sunga, ahinkho te ho kholjin chai a Pakai Pathen, tuni nikho a nangma thuthenga kamudoh bang uva, aleiset hinkho, ajalkhun nukhah pen a dinga hung imut a nakoi tah jeh in jong Pakai Pathen, nangman nakoma choldo dinga nakoi tah jeh in namin theng kathangvah uvin ahi. Tuni hin Pakai leiset mihemte kaki-it jiuvin, kakingailu jiuvin ahilouva le Pakai, hitia leiset na hi thinan eikhen ding u hi kanom ji pouve, hijongle Pakai Pathen, nangma thutepsa ana hi jeh in Pakai Pathen, kahinkho hi ima jousea nangma thunei chungnung nahi jeh in Pakai Pathen, kahinkho chung uva hin naneipa nangma nahi jeh in kahin nate ho hi nangma koma choldo dinga, hitia chu nalahdoh tengle nangma kom hin jon ji kahi tauvin ahi. Hijeh chun Pakai Pathen, kachung uva thil hung lhung ji ho hi, insung mite ho hin tin, koi hijongle, houbung mi, khosung mi hijongle, hetthem theina nangman lungthim neipe jo diuvin nakoma kathum in ahi. Ka program te ho in muna Pakai Pathen, kin le dong te ho kahin chai uvin, lhanmun lam te ho kahin jon uvin Pakai, lhanmun jenga jong Pakai Pathen nangman boina hahsatna imacha umlou hela tuni nikho a hi Leiset chu leiset, vut chu vut soh a Pakai, thokitna nikho, ni loupi ni la thokit dinga, sopipa Paotinthang jong vui thei a nangman eikoi tah jeh in namin theng kathangvah in ahi. Tuni in Pakai Pathen, adeh a lhanmun a hung pang ho, nungah ho hintin, gollhang upa ho hintin Pakai, hiche lhanmun hin chouva, tha le jung hin sep ma, tha le jung icha lou hel a, pan hin la ho jouse jong Pakai Pathen, jing le thai jeng a jong Pakai Pathen, atha le jung te ho, hita chu, panpi ngai te panpi a, akap te kap hu a, hita chu pan nasatah hin la thei dingin jong Pakai Pathen, damna hisel nangman hin peto peh in nakoma kathumpi in ahi. Tuni a Pakai Pathen, nangman pilna dong neipeh te ho, kilom tah le phatah a, adeh a lhanmun jeng a jong Pakai, toh dinga neipeh te ho, chai thei a neikoina te ho jal nakoma kipa thu seiyin, hiche nga hin eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa min in katao uvin ahi. Amen. Lhan lai hon.